Çakmağımı da buldum. Şimdi bunları uzun bırakıyorum böyle 2,5-3 santim. Şöyle kopardım. Yaktım. Kopardım. Boyları hemen hemen aynı. Uçlarına dikkat ediyorum. Uçlarında yanık var mı yok mu diye. Yanık varsa keseceğim. Biraz daha arkadan soyacağım. Şimdi bunlarda renk fark etmiyor. 220 volt ev elektriği. Yani o yüzden bunların yönü önemli değil. İstediğini siyah, istediğini kırmızıya bağlayabilirsin. Ben şöyle kablonun gelişinden dolayı bunu siyaha bağlayacağım. Şöyle sarıyorum. İyice bunu sardıktan sonra lehimimi alıyorum. Havyamı lehim pastasına batırıyorum. Ondan sonra ilk önce havyaya değdirerek lehimi bakırın üstünde gezdiriyorum, bakır tellerin üstünde. Şu şekilde lehimini attım. Şöyle daha net gözüküyordur. Lehimlendi. Şimdi bunu bantlıyorum. Önce kabloyu yatırıyorum düzgünce. Sonra bantını atıyorum. Buranın iyi bantlanması lazım. 220 volt şakaya gelmez. Şimdi aynı şeyi diğer kablolar için de yapacağım. Aynı lehimi. Evet, kabloları lehimleyip bantladıktan sonra şimdi güç kablomu dibe kadar çekiyorum. Şu şekilde. Dibe kadar çektikten sonra bu trafoyu kumanda alıcısına şöyle tam dibe şöminenin iç duvarından 10,5 santim 10-11 santim arasında sağa monte edeceğim ve en dibe monte edeceğim. Onun için cetvel yerleştiriyorum. Şöyle altındaki bantı çıkartıyorum. 10,5 santime hizaladım. Yapıştırdım. Devamında trafoyu yapıştıracağım. Trafoyu da en dibe yapıştıracağım. Şöyle. Bir altında bant var. Bir de duvar kısmına yapıştırmak için, oraya sabitlemek için bant var. En üsttekinin arkasında bant var. En alttaki bantı soydum. Buradaki bantı da soydum. Evet. Şimdi önemli olan nokta şu, trafoyu yapıştırırken. Şu kısım ne gergin olacak ne çok gevşek olacak. Yani ne çok gergin olacak böyle asılacağız ne de çok böyle olacak. Tam böyle ikisinin ortası hafif gevşek olabilir. Sabitledim.
Bir de duvara yapıştırdım. Hem altı hem üstü yapıştırdım. Şimdi birinci trafoya bağlı, en üstteki trafoya bağlı ledimi, yani şu gördüğünüz modül ledi, sarı ledleri yapıştıracağım. Bunun için gene sol tarafa referans alıyorum. Kutunun soluna. Kutunun sol duvarına referans aldığım zaman şu şekilde açıyorum ilkini. Bir de dikkat ediyorum. Bu diğer ledlerin kablosunun üstünden gelecek. Şöyle. Üstten gelecek. Cetvelle ölçtüğümde duvarın solundan 9 ile 9,5 santim arasına, şurası 9 ile 9,5 santim arasına gelecek şekilde, şu köşesi ve kanaldan 1 santim içeriye doğru, göz kararı 1 santim içeriye doğru ilk tarafını koydum. İkinci tarafa baktım. Aynı hizaya getirip bunu da yapıştırdım. Göz kararı tamamen. Devamında bunları sıra sıra ikinciyi, üçüncüyü, dördüncüyü ilkiyle hizalı, göz kararı bir şekilde düzgün gidecek şekilde yapıştırıyorum. Evet. Modül ledlerimi de yan yana yapıştırdım. Baş tarafla son taraf arasındaki mesafe aynı. Kutuya olan mesafesi aynı ledlerin. Şu motoru şunun üstüne şöyle koydum. Şimdi bunu yan yatırıyorum. Sırt üstü. Daha doğrusu sırt üstü yatırıyorum. Şimdi şu ledleri aşağı attım. Şöyle yer açayım. Sırt üstü yatırdım bunu. Şimdi bunu sırt üstü yatırdıktan sonra üçüncü trafoya bağlı şu kırmızı tema ledi alıyorum. Kırmızı tema ledi alıp üst kısmın 5 santim altına, yaklaşık 5-6 santim altına şu şekilde yapıştırıyorum. Önce yapışkanını çıkartıyorum, arkasındaki yapışkanı sonra yapıştırıyorum. Yapıştırdıktan sonra şimdi şu kısımlar önemli. Şu sağ tarafla sol tarafı ekstradan hızlı yapıştırıcı ile yapıştıracağım. Orta kısım sağlam yapışıyor. Orta kısım. Ama sağ ile sol taraf zamanla kendini salabiliyor. O yüzden onları hızlı yapıştırıcı ile yapıştıracağım. Ekstradan. Şöyle aralayacağım. Aralayıp buraya hızlı yapıştırıcı süreceğim. Kapatacağım. Ardından soğutucusunu üstüne sıkacağım. Evet, sağdan ve soldan hızlı yapıştırıcı sürüp yapıştırdım. Soğutucularına sıktım. Şimdi aynı işlemi diğerine yapacağım. Diğer led için yapacağım. Şu led için de aynı şeyi yapacağım. Hemen altına yapacağım. Yani üstteki ledin yaklaşık yarım santim altına yapıştıracağım. Evet, sıradaki işlem ledleri yapıştırdıktan sonraki işlem şunları bir güzel toplamak. Bu kabloları şöyle klips ata ata, buradan bir klips, hemen takozun altından ikinci klips, şuradaki dönüşten sonra şu kabloyu da alarak, modül ledin kablosunu da alarak üçüncü klips,
Sonra burada hepsini toplayarak 4. klips. 4 klips yeterli. Hepsini bunları şimdi tek tek atıp göstereceğim. Kademe kademe. İlk klipsi atıyorum. İlk klipsi attım. Şimdi takosun altında ikinci klipsi atacağım. İkinci klipsi de attım. Şimdi dönüşteki klipsi atacağım. Dönüşten sonraki, şuradaki dönüşten sonraki klipsi atacağım. Evet, dönüşteki klipsi de attım. Şu şekilde. Şimdi en son klipsi atacağım bunları toplayıp. Evet, son klipsimi de attım. Gayet düzgün duruyor. Hiçbir şekilde kendi kendine boşta bir kablo yok. Şimdi motor montajı kaldı. Motor montajına geçiyorum. Şimdi motor montajını yaparken bana bir tane motor kalıbı lazım. Şu şekilde bir motor kalıbım var. Bunu aynen bu şekilde köşeye yerleştiriyorum. Kutunun içine. 0'a 0 dibe dayanacak şekilde bunu yerleştiriyorum. Yerleştirdikten sonra şu kabloyu motorun arkasına alıp şuradaki gördüğüm oyuğun içine oturtuyorum motoru. Ondan sonra iki tane 3,5 çarpı 30 yani boyu 3 santim olan vida kullanacağım. Şimdi şöyle yapıyorum. Vidayı şu sol tarafa bir geçiriyorum. Kalıba yakın olan kulağa geçiriyorum vidayı. Vidayı sabitliyorum. Elimle bastırıyorum motora. Motoru oynatmadan. İlk önce hafif vidalıyorum. Çünkü sağ tarafı da vidalayacağım. Birbirine kastırıp kutuyu patlatmasın diye yavaşça biraz vida aldıktan sonra bırakıyorum. Şimdi ikinci vidayı atıyorum. Elimle ayarlıyorum. İyice güzelce oturtuyorum vidayı yerine. Bir parmağımla bastırıyorum motora. Motor kaymayacak. Motorun yörüngesi doğru olacak. Doğrultusu güzel olacak. Vidayı da yerine oturttuktan sonra yavaşça bunu da vidalıyorum. Aynı diğeri gibi. Yarım vidalıyorum. Şimdi ilk attığım vidamı bunu tutarak yani şöyle matkabı tutarak kontrollü bir şekilde yavaş yavaş vidalıyorum. Yavaş yavaş döndürüyorum. Bir elimle tutuyorum. Çünkü birden kaçarsa kutuyu patlatır vida. Şu şekilde. Bir yandan kontrol ediyorum ne kadar sıktığını. Biraz bunu sıktıktan sonra diğerine geçiyorum. Diğerini de sıkıyorum kontrollü bir şekilde. Salmadan. İyice sıkılaştığından emin olduğum zaman bırakıyorum. Motoru bir kontrol ediyorum. Motor hala oynuyor. Biraz daha sıkalım. Şimdi bir daha kontrol ediyorum. Artık motor taş gibi oldu. Oynamıyor. Motor montajı tamam. Şimdi şu şekilde kalıbı çıkartıyorum. Burada biraz sıkışmış durumda kalıp. İlk önce şöyle yukarı yapacağım. Şöyle yapacağım. Kalıbı. Bakın. Kalıbı yukarıya doğru ittim. Kalktı. Ondan sonra çapraz yukarıya doğru çekerek
kurtarıyorum. Sonra yerinden çıkartıyorum kalıbı. Şimdi şu boştaki kabloyu kıvırıp fazlalığına buradaki güç kablosuna klipsleyeceğim. Şu şekilde. Şu şekilde klipsleyeceğim. Motor kablomu da klipsleyip yerine sabitledim. Şu an sadece motorun numarasını, yani kumanda alıcısının numarasını kutunun üstüne vurmak kaldı. Onu da şu şekilde 219 numaraymış. Bu 219 numaraymış. Şu şekilde. Markalıyorum kutuyu. 219. Evet. Elektroniklerin montajı bu kadar. Bundan sonra kalan işler folyolu efekt milinin buraya yerleştirilmesi. Üstüne köpük yapıştırılmış, kütük yapıştırılmış asetatın bu kanaldan geçirilerek ve şuraya ikinci trafoya ledinin bağlanarak montajı kalıyor. Mil montajı ve asetat montajından sonra yan taraftaki çıtanın montajı kalıyor. Bunlar da bittikten sonra en son cam montajı kalıyor ve şömine tamamlanıyor.